Ассаламу Ӏалайкум, шуьца къамел деш верг ву Дауд бин Жаррахь. Сагатлуш дарий шу суна? Дара, мегар ду. Дела реза хила шуна, хӀокху сан видеошка мел хьовсуш болчарна, лайкаш тӀетеӀаярна, ца теӀаярна, кхин коьртаниг дац, коьртаниг шу хьовсучохь, хӀунда аьлча вай къомах вай мотт буьйцуш йолу иштта обзораш еш, байш ша-ша гайта а гойтуш. Иштта шуна со ма-гарра, гуш волуш, запись кӀезиг ю чӀогӀа интернет чохь. ТӀаккха цхьамма комментарий яздинера, коьртаниг ахьа запись яр дац, коьртаниг ахьа мотт бийцар ду аьлла. Вайнехан мотт буьйцуш, иштта хӀара дуьххьара дуьйна дахар дӀадоладар, коьрта Ӏалашо и яра сан. ХӀунда аьлча кхечу къомах йолу роликашка хьоьжуш, кхечу къомах болчеран подписчикаш хила, царна подписаться деш, царна лайкаш теӀош лелаш вай къомах дуккха нах бу. ХӀинца хуур ду-кх вайна, вай подписчикаш моццул гулло, вай моццул интересоваться до. КӀентий, со хӀара йоццу обзор я дагахь вара, шуна тӀаьхьарий дӀаяхана йолу байшкахь хила болу хиламашах лаьцна доццу цхьаьна тӀера хьа а эцна а дуьйцуш, хӀокху шуна хьагуш долу хӀокху герзах лаьцна а дуьйцуш. Халифат 95 против Аргуна, Аргун олуш йолчу кланан дуьхьал ловзур ду аьлла, иштта дийцина дара вай. ТӀаккха и долу жима тӀаьхьо эр ду ас. ХӀинца хӀокху шуна хьагуш долу герзах лаьцна доцца обзор еш, связе валий со, гучувалий со аьлла, шуна запись еш ву-кх со. ХӀинца хӀара шуна хьагуш долу герз, хӀара Бизон олуш долу герз ду. ХӀара герз хӀун герз ду аьлча, ТӀах аьлла волу игрок вац, цуьнан герз ду хӀара. ХӀунда аьлча йоккха рожок ю шуна ма-гарра. Иза рожок чу 64 патрон боьду. ТӀаккха кхин цхьа патронаш доьду чу. Церан цӀе хӀинца суна йицъелла. Короче, хийца а ялуш ю-кх хӀара, дуй. Цхьана пистолет, автомат лоруш ю, как бы, хӀара арахецнарг хӀокхунна коьрта инструктор хӀара волу вай Калашник автомат йинарг вац, Виктор Калашников, и ву боху, под его руководством йина ю хӀара, хьадийцарехь. ТӀаккха хӀокхунна урон 66 ю, дальность 10 метров ю, 725 темп стрельбы ю хӀокхунна. ХӀинца шуна тухуш гойтур ду-кх вай. Лаг тӀетаӀийна дича дуй, лаг тӀетаӀийна дича абсолютно пайдена яц хӀара. ХӀунда аьлча ахь дуьххьара дуьйна тухуш дуьйна дӀа, когаш кӀелара дуьйна хьал ца волалахь, я гӀадъюкъара дуьйна хьо дӀа ца волалахь, лаг таӀо. Ахь нагахь санна коьрте Ӏажийна а йолуш, хьо лаг дӀа а ца хоьцуш Ӏай, едда хьалагӀур ю. Цундела иштта хьал ца яхийтархьама, иштта тӀетаӀош, дӀахоьцуш, тӀетаӀош, дӀахоьцуш. Кхо патрон бац хьайна дӀатолур болчу кепара. Иштта, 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 иштта. Короче, деттар ду-кх ахь герз. Цундела хӀокхунца чӀогӀа дика ловзу цхьацца игрокаш. Иштта аша ма гайттара чу а тухуш дуй. Ловза хаьчарна чӀогӀа дика герз ду хӀара. И дара цунах лаьцна. Пистолет-пулемёт олуш герз ду-кх хӀара, дагадеъий суна иза? Шуьга хьалха ас автомат, пулемёт аьллера, иштта цхьа хӀума аьллера ас, короче, обзораш даккха догира, мастер вацахь, кӀентий, сайна ма хуу, иштта хӀара герз дац. ХӀокхунах бахьана дина со шуьга ала гӀерташ верг хӀун дара? Халифат против Аргуна ловзур ду аьлла Ӏаш дара тхо, тӀаккха информировать де бохуш бара цхьацца болу кӀентий. Тхан Короче, Аргунна дуьхьал ловзийла ца хили, хӀунда аьлча уьш чу бовлуш, уьш чу бевлча хенахь тхо чохь ца нислуш, полный комплект ца нислуш, иштта цхьа тӀаьхьарий барт би оха кланаций, тхо комплект чохь долуша, уьш тхайна ловш нислахь, гахь, уьш хьакхайкхина, иштта цӀеххьана цаьрга яздина, иштта хьадогӀур ду шу ловза аьлла. ТӀаккха йо комментарий язъеш вара цхьа накъост, цӀе дага ца йогӀу суна цуьнан. Иштта царна дуьхьал ловш лейтахьара шаьш бохуш. Цундела цуьнга къаьсттина бисинчаьрга, тхо вовшийн дуьхьал ловш ган лууш мел волчаьрга дӀабоху ас. Тхо случайно тӀе нисде ловш йолу, иштта ловза хьовсур ду тхо, иштта цхьа догера барт бина ловза гӀерташ, и цунна тӀехь ши-кхо де, масийтта де дӀадели тхан ловзийла ца хуьлуш, гӀуллакх ца хуьлуш. ТӀаккха и цунах дерг дӀадели. ХӀокху бизонах лаьцна кхин хӀун эр дара суна-м ца, ас ца аьлча шуна хӀара герз довзуш ду. Соьлла дика довзуш, соьлла дика обзораш ян хууш нах бу. Со хӀинца бен волалуш вац, кхин догера корматаллаш долуш вац, цундела цхьа эхь аьлла хета там бу шуна, ишттачаьрга дӀабоху ас, кӀентий. ХӀара чисто любительский бен, хӀокху кхин догера профессиональность предъявить йина, цхьа юкъа, муха эр дара иза, и хӀума ша дерг юкъа озийна, хӀорш еш вац шуна со хӀара запись, простой запись ю шуна хӀорш. Цундела бехк ца буьллуш хир ду-кх шу, тӀе. Бизон. Обзор еш ма дара вай. Бизон, ахь цхьана рожокций, и рожок чекх ца йолуша, масийтта мозголом йийр ю. ХӀунда аьлча, ас шуьга догахь ма баххара, ахь коьртах иштта тухий, хьажал иштта, иштта. Хьо тӀах аьлла вуй, собаре вуй, нерваш хьеруьйлуш яций ахь, ахь цхьана рожокций масийтта стаг охьавуьллур ву. Юьллур яц, ахь лаг тӀе а таьӀна, иштта дӀа а ца хуьлуш, хьо иштта герз-герз йолу, хьуна цхьаъ а велур вац, ахь тӀетоьхнарг вуй, и цуьнгахь дуккха антихедаш, дуккха кеп-кепара хьан герзашна дуьхьал лелош хӀумаш хуьлу, ахь и вийна вале, цо хьо дуккха вуьйш метташ хуьлу. Цундела, сан ваша, собаре хила, со санна нервный ма хила. Тухуш долу герз иштта, иштта, прицельно только. Эрна наса а ца деш, прицельно тоха. Нагахь санна хьо генахь вуй, а прицел кхиниг юй, хӀа, масала боху ас, ахь хӀара двукратныйниг тӀейиллина, хӀа, коьрте хьажийна Ӏаш ву. Хьан хӀинца и уллехь волуш дика кхийти цунна, хьан дугеннарчунна хьо тоха волахь, и ца кхета хьуна, хӀа. ХӀунда ца кхета? Хьан лаг тӀетаьӀначул тӀаьхьа хьан герз хьаладоьдуш ду. Хьажал, гирий хьуна, хьаладоьдуш. Цундела цхьа жимма кӀел лоцахь, хӀокху лаг тӀе кхаччалц хӀокху лоцахь, и коьртах кхета. Хьажал. Вот, иштта. Иштта. Цундела предельно дац напряжение хила веза хьуна дика ловза лууш вала. Аш тидам бина ца хаьа суна, хӀокху играх ловзана ваьллачу хенахь чӀогӀа куьйгаш кӀадделла хуьлу. Цундела хьайна атта ловзучарна дуй, нервничать ца дичарна хӀокху играх чӀогӀа атта ловзуш. КӀентий, хӀинца кланечу хьакхайкхина «Чёрное золото» аьлча юкъадахана вай. «Чёрное золото» юкъахь ду вай. Цхьа жимма герз испытать деш. ХӀара дӀадуьйладаларций тхо садаӀа дуьтуш дац. Тхайна шовкъ йолу дӀабахана, тхуна хӀокху йолу хьа а бохуш, герзаш деш, ада деш. Цхьа жимма герз испытать дан гӀерташ вара со, хӀара вуьтуш вац. ХӀара бой чекхъяллалц-м со Ӏийр вуй сан. Вай хӀинца ма-дийццара, сих ца луш, паргӀат левзача, хӀун ду хьажа, тхайн кланерчо хьакхайкхина хьан юкъа веана вара со, воккхар долуш дац хьахетарехь. ХӀунда аьлча карта жима ду, «Чёрное золото» олуш ду. Мы захватываем командный пункт. ХӀокху тӀехьа паргӀат герз детталур ду бохург бакъ дац. Иштта, яра, кӀентий, шуна тахана хьовса леррина, шуьга хаам бан леррина яьккхина йолу обзор. Цу тӀехь ас сайн бой дӀаерзайо, сайн запись дӀаерзайо, шуна Дела реза хила хьовсарна. Дала мукъалахь, тхаьш-ка вайх ловзуш йоккхуш йолу байш, Аргунан дуьхьал ловзуш яьккхина йолу байш дӀа чу кхийса а хьовсур ду тхо. Комментареш дика язъеш болчаьрга Дела реза хила эр дара ас, гӀо язъеш берш бац цхьа. Обычно хила ма хуьлий цхьа реза боцуш цхьа. Муха эр ду хьуна. Ас ца дийцча хаьа шуна. Цхьа хӀума ала гӀерташ дуй. Цаьрга цхьа жимма собаре хила эр дара ас, кӀентий. Шуна хаза хеташ дерг, шуна ца лууш дерг шайна гича. ХӀокху дуьнен тӀехь Адам-пайхамар кхоьллинчхьана дика гӀо даимна хир долуш ду, иштта хьадогӀуш ду. ХӀокху играх ловзуш шуна ца лалуш, цхьа муха хуьлу, цхьа кеп-кепара гӀуллакх. Иштта хӀума делахь, хьовса а хьовсий дац, цхьа иштта тӀехдовлий дӀагӀой шайн, шаьш реза дацахь, цхьа хӀума ала а ца хеташ дуй. Иштта и дара сан, Дела реза хила, юха тӀаккха видео дукха яц ца йо ас, ван со вахьа воьхкуш тӀаьхьа дика прагаш ю суна. Хьовсарна Дела реза хила. Ассаламу Ӏалайкум. Гур ду вай кхидӀа. Шуьца къамел деш верг вара Дауд бин Жаррахь.